Oke guys, sekarang gue bakal bikin video tentang macam-macam logat yang ada di daerah asal gue, yaitu Manado. Manado terletak di Provinsi Sulawesi Utara, bagian Indonesia Timur. Dan banyak orang hanya sekedar mengenal orang Manado, tapi banyak orang tidak tahu kalau misalnya di sekitar Manado juga banyak sekali kota-kota yang ada di sekelilingnya, ada desa-desa, dan ada kabupaten dan segala macamnya. Langsung aja. Ngana ini kok dari tadi torang so bilang akang pa ngana memang nya mangarti ngana pa torang, eh. Ngana memang pandang enteng skali ngana ini memang. Tong hela talinga pa ngana, eh. Memang ngana nyanda ada ontak komang ngana no. Bapikir-pikir ulang kwa ngana. Ngana kira tong cuma da babadiang pa ngana? Oda tleh ngana ke sini. Da bilang-bilang akang ngana dari tadi nya mo mangarti ngana. Memang dunteng tleh ngana. Memang ngana ini waya ange lei. Capa kwa ngana bagitu? Torang kwa nda mangarti ngana da bilang apa ini. Pe ambe kwa Rini tu sapu. Sapu kemarin ni kintal. Ngana kwa cuma da babadiam dari tadi. Keske ngana, eh, torang so datang jauh-jauh dari Tomohon. Ada babali apa tua di sana. Ngana iye ne, memang ngana so kinompoan ngana, lela ngana, lela ngana, lela. Ke cari angku e tu ama. Iri, ku pesan oka kar skali itu. Sture spakua e, muka kar oka sama de oka deng yaki. Tang angku e, maka PM oka. Cap, mak tena oka kar terang skali angku. Kok nda mo mangarti? So bilang akang dari tadi babagitu. Eh, ngana memang caparuni ngana, ang. Di sana ada Sanger, ada Talaud, dan gue bakal bawain juga Siau. Oke, bagaimana ngana ini? So bilang-bilang pa torang dari tadi, mar ngana memang nyanda mamangarti pa torang. Ada suru sambawa kong ngana bawa darua, bagaimana le ngana? Mapure torang, mapure, ore, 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 keode.